صباح الخير عليكم، تصبحوا تربحوا ان شاء الله وتكونوا بخير وعلى خير وما خصكم حتى خير. Bonjour les amis, ça va, vous allez bien? J'espère que vous allez bien. Un nouveau jour, une nouvelle recette. Aujourd'hui, on va préparer des lasagnes aux légumes. Comme vous voyez, j'ai des carottes en julienne, courgettes, tomates, 4 tomates râpées, de la sauce tomate, un oignon bien haché finement, de laurier, de la viande hachée, j'ai là du beurre, de la lasagne, de la viande hachée. Là pour les ingrédients, j'ai du cumin, poivre, piment doux, sel et un peu de cannelle. Et de la coriandre. Et aussi des feuilles de laurier. هاد الوصفة خاصنا ديال اللازان خاصني الجزر، خاصني الكوسة القرعة، مطيشة 4 مطيشات محكوكين مزيان، عندي البصلة مقطعة رقيقة، عندي الثوم، عندي واحد الكويس صغير ديال الصوص طوماط كونسونطري مطيشة كونسونطري، عندي الملحة، عندي البزار، عندي الكمون، عندي الفلفل حمراء، وعندي شويه راس معلقه صغيره ديال القرفه، عندي الثوم، عندي j'ai de l'huile d'olive et du beurre pour préparer cette sauce. Maintenant on va passer à la préparation. دابا غندوزو على بركه الله. ناخذ زبيده من هنا، البيض، l'huile, de l'huile d'olive, à peu près 2 grandes cuillères. Oups. L'oignon, بصلة، تقريبا 2 معالق كبار ديال زيت البندية، بصل، de l'ail, thum, voilà. Je vais ajouter les carottes en julienne. غنزيد الجزر اللي قطعته شرائح، ماشي شرائح هكذا طويل. وغنزيد التوابل، كمون، البزار، فلفله حمراء، الملح والقرفه هكذا كيفاش كتبغي القرفه، وكل واحد على حسب الذوق. J'ai ajouté tous les ingrédients et je laisse mijoter. خليها هادشي حتى يطيح مزيان. نزيد الكوسه بالقرف، لي كورجيت، فوالا. Moi j'aime que la lasagne soit un peu relevée. Je vais ajouter un peu de piment fort. كنبغيها تكون شويه حاره، زيد شويه ديال الفلفله حاره، كل واحد حسب الذوق. Piment fort c'est facultatif.
Voilà, maintenant, ajouter la sauce tomate. دابا جات مطيشه اللي حكيت. غنزيد ورقات ديال الرمد. J'ai rajouté le romarin. La coriandre, je vais l'ajouter à la fin. المعدنوس غنزيدو حتى من بعد حتى الاخر. Je laisse mijoter un petit peu. Ça sent bon. Voilà. Je vais ajouter la sauce tomate. Tomate concentrée. Voilà. دابا مطيشه مصبره غنخليها طيب شويه غنزيد كفته ديال Moi, je vais ajouter la viande hachée. Il faut ajuster l'assaisonnement selon votre goût. بعد قدو التوابل على حسب الذوق ديال كل واحد. انا بعدا شاتني طلع واحد الريحه غزاله. فوالا vous voyez j'ai pas ajouté d'eau. فوالا كما كتشوفوا معايا ما زدت لا ما لا والو. Je vais laisser la farce cuire et entre temps je vais préparer la béchamel. دابا غنخلي هذيك الحشوه ديالنا طيب وغنوجد لا بيشاميل. عندي زبده كلشي كيعرف يصوب لا بيشاميل. Pour la béchamel, on a besoin de beurre, de lait, de la farine, sel, poivre et de la muscade. Là, 3 cuillères, jusqu'à 4 cuillères de farine, bien remplie. تميزي 3 حتى 4 ديال الدقيق مغربل. فوالا
un demi-litre de lait. نص لتر ديال الحليب وهانتوما معايا. sel et poivre, de la muscade, là j'ai ajouté du lait, 30 centilitres de lait, j'ai ajouté 3/4 de litre de lait. Je la veux pas épaisse، بديتها تكون شويه جاريه ومبغيتهاش ثقيله. لا نوتر بيشاميل بريت، هذه البيشاميل ديالنا موجوده. دابا غنزيد عليها 3 كويير دو فرomاج، 3 معالق كبار ديال الفرماج. هنزيد دابا 3 معالق ونحرك. هانتوما كي جات ثقيله. Dans un récipient, j'ai mis de l'eau bouillante, plongé les lasagnes. D'habitude, je prépare les lasagnes moi-même. Moi, الفاتي نوجد لاباط ديال لا لازاني، اليوم ما وجدتهاش. سي با غاف. Je plonge les lasagnes dans de l'eau bouillante. Je les laisse 2 à 3 secondes et je les enlève. نخليهم هنا واحد 2 حتى 3 دقائق على ما يرطبوا. من بعد كنحطهم فوق هنايا، فوق من هذا نقي، فوق منديل نقي. حط المو ديال اللازان. mon moule de lasagne. Voilà. Je place comme ça. اللي بغى الوصفه ديال لا لازان، لاباط ديال لا لازان، العجينه ديال لا لازان راه عندي في اول وصفه درت بروميي فيديو ديالي، عملت فيه لاباط ديال لا لازان، صايبتها كتجي غزاله صراحه. صدقوني راه كتجي غزاله ديك لاباط، تقدروا تصوبوا بها اللي بغيتو. Voilà, je vous laisse. Je vais terminer. Voilà, notre lasagne est prête. اللازان ديالنا وجدات وبصحة والراحة. Bon appétit.